Ngewa ya ĩla twĩ mĩtwaanonĩ, mũndũ kwĩawa ĩ, sijui until death do you apart. Nĩkwenda at least ĩmbandilishwe. Mbĩ nũndũ mĩtwaano ko ĩyũmie na andũ makĩisye kole kweteela kĩ death do you apart, death ĩkĩsa ũselewa. Ũkethĩa syĩndũ ingĩ syalika vu katĩkatĩ sya separate marriage nũndũ kyaũ? Death nĩseleiwe. Ona kava makasya ĩ, until further notice, vandũ va until death do you apart. Kau tyo kaindo kakelemu. Nĩũtavya ũu ĩ, ngũelekelye ngewanĩ ya mwĩĩtu-a-asa Nzũla. Nzũla ĩ, ndiona ve maana ma ũtinda awetetwe, sijui ekĩĩtwe conversation-inĩ nũndũ anatie mũtwaano ũnaĩ na foundation na tũnamũsangĩĩwa ĩla ĩngĩ. Na ĩngĩ ndĩasya sijui mũũme akomaa asuvĩtye kũka iũkya. No w'o we, lakini ĩla nĩatĩĩie wĩsĩ noonie ata? Mũndũ mũka ũsu nĩ mũnyamau. Nũndũ kĩndũ kya mbee ĩ, nĩwonaa kwooka ũtukũ ona ketha mwĩ mwethianĩ, aikwatwa ĩ wia, ayĩkala atelemete na aichenji mood. Wĩona ũthyũ wekala ata, weekundĩka. Nũndũ ĩ wĩsĩ vaaya wona mathi ũkomonĩ, vai mũuo. Yu ngũkũlya ĩ, we no wĩkalĩa mũndũ ũme ũkũkũna ndowe ngelemu mbaka akatembũa mbokisa? Na mbokisa isu mũũme nĩ ila wanengetwe ta zawadi, ta mĩthĩnzĩo mũtwaanonĩ. Mũndũ ũkũkũna ndowe, ũkũsuvya, mbaka mbokisa ĩkatembũka. Na ĩngĩ nĩnasyonie, ketha wĩw'a ũkũsuvya mbaka ĩkatembũka ĩkesola mũsalava ĩ. Ona Yesũ ko wĩsa ĩtĩkĩla ambwa vandũ ve vailyĩ ũu. Ĩsu ĩkũsola mũsalava. Nĩw'o ngũkwĩa ĩ, ambe ekana nake. Ngewa ĩsu ya kwĩkalaa mũndũ mũka mwathi nake kyathĩnĩ ũkethĩa aĩ ambĩĩa ũsenzya ũthyũ mood kĩvindu kyambĩĩa ũlika. Akekalaa atelemete ta mũndũ ũkwĩkala nyũmba yĩ mayini. It is not confidential at all. Kĩu ti Kĩsũngũ. Keka nue we no ũtovoe. Yu yĩ ĩngĩ, nĩĩw'e kavusi kanokie ũkoma vu. Vau, vau ũkomonĩ, ũtee. Ĩĩ, nengĩ tyo wĩsĩ ngewa ya mbaka kũng'olotela nduvĩnĩ. Kakũnĩwa ndowe, kũyũka ũkya kavusi kavingala. Within 2 days, kakw'a. Na ĩsu nĩ mbaka, na yĩna mathayũ kenda, nine consecutive lives. Mathayũ kenda, na mbaka yakũnĩwa ndovo ũtukũ ũmwe, yavingala, na yavingala mĩthenya ĩlĩ, kavusi katũnga ndii mwakonĩ. Wĩenda ũmbĩa ketha kavusi keowa ĩ mũsuvyo wa mũthemba ũsu ĩ? No mũndũ na ena life ĩmwe, thayũ ũmwe, 1%. 1% lively. Ngoo ĩmwe ĩ na ngoo kenda ndwona vau ve na nini, ve na kamũlima. Nye nanambĩie ndamũuĩaa mboso ĩ. Ko nĩsĩ asiĩsaa va. Kana ĩvu yake ko yĩ na kĩthii kya mũsuvyo. Na ndiĩle ĩvinda twaĩsaa nzenga ĩ na ngũnza kũtũ ĩ. Asi. Aya, mũmanthe ndũmwĩkalye nthĩ ũmũelesye. Niĩ ndiĩsaya mũndũ asyoke mũsuvyonĩ. Yaani mũsuvyo ũũka ta mbukĩ, mbukĩ ii syĩtawa mbukĩ. Mbukonĩ. Ũndũ wonaa ĩsembete, yĩnũkĩtye customer. Ũkona athelelwa ĩndĩ. Kake ũkũna singi no mũthenya tena wĩanũ wĩ. Nĩkĩ nambĩĩe ũtavya mũndũ ngewa ila siũtethya mũndũ ũla ũngĩ simũ yakwa ĩtilĩkaa? Ndaminĩte conversation. Wĩkana atalĩ nzũla wĩ mũmbe nesa. Mwĩtu nzũla ĩvĩtenganie na mũsuvyo mũkoloto. Another one.